Detik-detik suara aneh. Ketika pidato Ketua Umum PDIP, Ibu Megawati, bikin salfok netizen. Oh enggak. Ya, ini siapa? Ardo TV One. Oh nggak bosan ya? Saya juga suka nonton TV One. Wah tapi TV One sekarang suka istilah saya nyelekit. Untung aja wartawannya boleh datang ke sini. Hati-hati loh. Lah ya lah, boleh dong saya ngomong, masa maunya wartawan aja yang wah gitu. Ya saya ya juga boleh dong nanti wah. Nah jadi kok yang ditanya ini aja sampai saya sendiri yang ditanya bosen. Bocah nunggu aja dah. Kalau situ mau nanya sama saya ya nunggu aja.